Lakhain ko rapo Nilip MSC constituency ke parlo angkang koilamati lang tukhan sia rong along kedo karbiang long pen nong nam ka che thangklong ki jui meme la pen kelang meme adim dung ja picnic spot along preni phai kre trok siarni anelo por phai kre sia por malom pen Nilip So lo Chingthur asong la pen Karbi Students Association Chokihola Head branch la pen Nilip Press Club atum che tong petsi Kechengsi deng ame kang nipon Nilip constituency along Nilip So lo Chingthur asong mate NSCA atum ke patir pipon along Karbi Students Association Chokihola Head branch la pen Nilip Press Club atum pen chilang pet pen Kechengsi phong ame ke doponahut together for a peaceful environment and for a better Nilip puathe pian ponsi me pa dopon lo me ke chari pon abang philake Nilip So lo Chingthur asong mate thi hek pen NSCA ame phi malika khopi pensi chari pon lo me ke phanang kok alam the ke jai pon lake NSCA kongchun bang Priscilla kathar pia hin pensi deng pon lo kachuro alam the ke than pon lake NSCA rap kongchun bang phi phudang terang pia hin pensi apor en pon thulo Piniapor nilitum dak koila matia hawarlo isi picnic spot along nilitum dak Nilip So lo song lapen Kechengsi KSA Nilip KSA haro tumpen nilitum isi ningarong kacipi lapen nadak Nilip hawarlong arbung karjab je phasin nilitum rata sai ke klematum an pini nadak bangso picnic spot long chetong sinitum pirthe Nilip along ke klem ke dam nangji lapen ilitum hawara long ki paklar nang ji kato ka beni litum chethan pon long pot ningarong lo lasi non ke bang jilang por setame Nilip KSA ro la pen Nilip press atum pen ke nilitum kai ke setame arbong siwet la pen nilitum ke claim ke dam ke ta ke ro la pen isiwet ke dot hegi phasi la haya me phasi pini nilitum isi la chetong la pen ka chingthi ka chethan pon la pen nilitum isi ningarong pen ke choki jona puthak setame pathek me along KSA Chokihola Head branch ame phu Clement Hanse Kongchun bang Dhoni Rongpi Financial Secretary Arbindo Be Games and Sports Secretary Harthang Timong KSA Bokajan Regional Committee pen Sumit Son Kiling atum chetong dunsi Mayor di Piponlo labang so me along lam the ke jai pona tengke non ke bang jilangar ni pen ke Nilip along ajara sai le do pusitame Kachingthur sai mo ki klem pon along chirap chetu dun japhan chisik pon tanglo athe Nilip along ason akisum ke phoga chetong nang dupik lahaya sai pen ki pamisen je phan chirap chetura pet pensi jakong chi pharang pon popusi Chokihola KSA inglong pho head branch ame phu Clement Hanse la pen kongchun bang Dhoni Rongpi la pen ari sang hwa tum ningje pon Sangpor Prangsi litum Nilip KSA branch hin pen kichuru pure piglo temba Nilip Karbi So lo Chingthur song pen nitum han piniar ning Sangpor mate piniar ni por media abitung la pen nitum KSA bitung pen la pen Nilip So lo Chingthur song bitung pen nitum dak chingrum thulong sik la pen ako alang nitum hanang pangrum pen for example alam nitum Nilip along Bibino alam laton si issue alam lapen kapre Chingthur nei asa alam lapen koson ji tungke paprang thegi me alam lakado we chingki je thang long pen pot churor piglo bangso me along Nilip Press Club along dun me phu kolom sing teron ahin pen lam thi ke jai pon ke Nilip along sorkar pen ki pik bajera son ke tang te la pen suarlo atuma phan lang ret lang aya sai do an ki sai pon ja phan sai deng pon thubom ji puta pachini pon si pini adak dung ja long kachingrum picnic spot long kachingrum tuman jasemet ke Nilip So lo Chingthur song la pen KSA atum dak Nilip aro la pen ali tum Nilip Press Club atum pen song thom isi chingrum si pini isi an chorap sarya phanisia bai peman pon lo asila bangso long pini samet ke aprang sia phong kachingrum lang asila bangso kachingrum pon theka par bang nili la tim thom atum phanda kachuro la peninga klom bening kang sama kordom pajira asini tum jasemet pini kachingrum pen isia kimang alam thegen pon gela lo kewang jilangar ni la song thom chelang pet si Nilip along kopima ke klem pon angja sai andani tum chingki than ponji la pen samet sarkar pen ko PPC jitu kar Nilip barata phanange pali ason pen ahok pera kam si ke deng pon ma kalima la hai kiri tarli pendang lok la pen ason prek jam la isu jasemet ke sorlo tum han kelang rep la pen kaprek la sona isu do pik la silai huilong antani tum isivet la perform NC che songra peji la pen tum klem pon peji puisa kimang pen si pini chingrum no la me along Nilip So lo Chingthur song la pen KSA inglong pho Chokihola Head branch atum kadokawe pangrum pet pen bang phokep sosi chetong dunsi ingsam jin pen me pajut pon koilamati pen samsonic ti karbiang long live